Ныр та Мӕскуыйӕ хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты дарддӕр цӕуы агропромышленнон равдыст. Йӕ ном куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй хуыйны Сызгъӕрин фӕззӕг. Абон у йе ртыккаг бон. Цӕгат Ирыстоны стендмӕ ӕрбацыд парти ЛДПР-ы сӕрдар Владимир Жириновский. Сахуыста ирон бӕгӕныйӕ, уӕдӕ ирон чъиритӕ дӕр афтӕ. С листьями тоже хорошие, и с мясом. Но с картошкой это они более нежные более. Канд йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма йемӕ чи уыдис, уыдонӕн дӕр ирон чъиритӕ Жириновский байуӕрста йӕхӕдӕг, стӕй йӕ хъуыдытӕ загъта Цӕгат Ирыстоны фадӕттӕ ӕмӕ авналӕнты тыххӕй. У вас завозится продуктов на 30 миллиардов, а доходов 27. Вот даже на продовольствие не хватает ресурсов. Надо помогать, чтобы полностью могли обеспечить себя продовольствием. Уымӕй уӕлдай ма агропромышленнон равдысты абон фенӕн уыдис хъӕууон хӕдзарады фосы мыггаг дӕр. Чи сӕ ӕрбаласта, уыдонӕн уазджытӕн райдыдтой нырыккон технологитӕй гӕсгӕ сӕм куыд зилӕн ис ӕмӕ сын цы пайда райсӕн ис, уый тыххӕй.